Badan Pengawas Obat dan Makanan (BPOM) memastikan bahwa obat batuk sirup Coldriff yang diduga menyebabkan kematian belasan anak di negara bagian Tamil Nadu, India Selatan, tidak beredar di Indonesia. Deputi Bidang Pengawasan Obat, Narkotika, Psikotropika, Prekursor, dan Zat Adiktif BPOM, William Aditeja, mengatakan perusahaan Sresan Pharma yang memproduksi obat tersebut tak pernah mendaftarkan obatnya di tanah air. Meski demikian, ia mengimbau agar seluruh industri farmasi untuk tetap dapat memperketat pengawasan baik dari sisi produksi, pengemasan hingga proses distribusi yang akhirnya dikonsumsi oleh masyarakat luas. Kita bisa memastikan obat itu tidak beredar di Indonesia. Tapi tentunya kita juga melakukan langkah-langkah ke depan, seperti misalnya kita juga menghimbau kepada industri farmasi untuk tetap memperketat cara produksi, kemudian juga memilih bahan baku yang terstandar, kemudian juga mengetatkan proses produksinya, kemudian setelah produksi proses pengemasannya, distribusi. Sebelumnya pada Sabtu 4 Oktober, Kementerian Kesehatan India telah mengkonfirmasi bahwa sirup obat batuk Coldriff mengandung dietilen glikol (DEG) melebihi ambang batas yang diizinkan. Pernyataan tersebut disampaikan menyusul adanya 12 kematian anak yang diduga mengonsumsi obat batuk tersebut.